Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí óilam de RSO-r mujahidin báiyaindor torfóttu onorár hañsé ekkán dawot loiyóre házir óilam. Ehón onorá hálot Bormár gán fúnor, hár zaga zaga larái solér. Hás gorí Mondur elakar mazé onorá dhoilla bodhoilla manúic ókkolóttun voice message or torfóttu zani faror, fottí din maramari solér de yían. Ehónor thaim ibár mazé RSO, ARSA forók goríbar thaim nái. Onorá zuddót lamibór toiyari loi aijjó goi bái. Onorá thaim ibá ar muúmikká faiba de yían acá nogorí. Onorá zuddót toiyari lo. RSO-r mujahidin báiyaindor torfóttu onorár hañsé ekkán dawot dilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar mujahid báiyaindor torfóttu. Zeddúr soillé eddúr kamiyab gorí, zeddúr soillé eddúr kamiyab gorí. Toón munafek félai di, munafek fori giyói, munafek, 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 jahannamot giyói.